أستغفر الله العظيم لي ولوالدي ولأصحاب الحقوق الواجبة علي ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. أستغفر الله العظيم لي ولوالدي ولأصحاب الحقوق الواجبة علي ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. أستغفر الله العظيم لي ولوالدي ولأصحاب الحقوق الواجبة علي ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. الفاتحة إلى حضرة سيدنا وحبيبنا وشفيعنا رسول الله محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم. تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوما ما أنذر آباءهم فهم غافلون. لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون. إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مغمضون. وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون. وسواء عليهم أنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. إنما تنذر من اتبع ذكر وخشى الرحمن بالغيب وبشره بمغفرة وأجر كريم. إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين. واضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاءها المرسلون إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فعززنا من ثالث وقالوا إنا إليكم مرسلون. قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون. قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون وما علينا إلا البلاغ المبين. قالوا إنا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم وليمسنكم منا عذاب أليم. قالوا طائركم معكم وإن ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون. وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين اتبعوا ولا يسألكم أجرا وهم مهتدون. وما لي نعبد الذي فطرني وإليه ترجعون. أتخذ من دونه آلهة إن يرد الرحمن بضر لا تغن عني شفاعتهم شيئا ولا ينقذون. إني إذا لفي ضلال مبين. إني آمنت بربكم واسمعون. إلى ادخل الجنة قال يا ليت قومي يعلمون بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين. وما أنزلنا على قومه من بعده من جند من السماء وما كنا منزلين. إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم خامدون. يا حسرة على العباد ما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون. ألم يروا كما أهلكنا قبلهم من القرون أنهم إليهم لا يرجعون. فإن كل لما جميع لدينا محضرون. وآيات لهم الأرض الميتة وأحييناها وأخرجنا منها حبا فمنه يأكلون. وجعلنا فيها جنات من نخيل وأعناب وفجرنا فيها من العيون ليأكلوا من ثمره وما عملت أيديهم أفلا يشكرون. سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم ومما لا يعلمون. وآيات لهم الليل نسلخ منه النهار فإذا هم مظلمون. والشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم.
والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالرجل القديم لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل سابق النهار وكل في فلك يسبحون وآيات لهم أنا حملنا ذريته في الفلك المسحور وخلقنا لهم من مثله ما يركبون فإن نشأ نغرقهم فلا صريخ لهم ولا هم ينقذون إلا رحمة منا ومتاعا إلى حين وإذا قيل لهم اتقوا بين أيديكم وما خلفكم لعلكم ترحمون وما تأتيهم من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين وإذا قيل لهم أنفقوا مما رزقكم الله قال الذين كفروا للذين آمنوا أطعموا من لو يشاء الله أطعمه إن أنتم إلا في ضلال مبين ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين ما ينظرون إلا صيحة واحدة تأخذهم وهم يحسنون فلا يستطيعون توصية ولا إلى أهلهم يرجعون ونفخ بالصور فإذا هم من الأجداث إلى ربهم ينسلون قالوا يا ويلنا من باتنا من مرقدنا هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم جميع لدينا محضرون واليوم لا تظلم نفس شيئا ولا تجزون إلا ما كنتم تعملون إن أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون وأزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون سلام قولا من رب رحيم سلام قولا من رب رحيم سلام قولا من رب رحيم وامتازوا اليوم أيها المجرمون ألم أعهد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين أن اعبدون هذا صراط مستقيم ولقد أضل منكم جبلا كثيرا أفلم تكونوا تعقلون هذه جهنم التي كنتم توعدون اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون اليوم نختم على أفواههم ونكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون ولو نشاء لطمسنا على أعينهم واستبقوا الصراط فأنى يبصرون ولو نشاء لمسخناهم على أكنادهم وما استطاعوا مضيا ولا يرجعون أمن نعمره ننكسه في الخلق أفلا يأكلون وما علمناه شرا ما ينبغي له إن هو إلا ذكر وقرآن مبين لينذر من كان حيا ويحق القول أولم يرى أنا خلقنا له مما عملت أيدينا أنعاما فهم لها مالكون وذللنا لهم ومنها ركوبهم ومنها يأكلون ولهم فيها منافع وشاربها فلا يشكرون واتخذوا من دون الله آلهة لعلهم ينصرون لا يستطيعون نصرهم وهم لهم جند محضرون فلا يحزنك قولهم إنا نعلم ما يسرون وما يعلنون ولم ير الإنسان أنا خلقناه من نطفة وإذا هو خصيم مبين وضرب لنا ونسى قال ما يحيي العظام وهي رميم وليحييها الذي أنشأها ولمرض وهو بكل خلق عليم الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثله بلى وهو الخلاق العليم إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم وبارك وكرم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين سبحان المنفس عن كل مجان سبحان المفرج عن كل محزن سبحان من إذا أراد شيئا أن يكون له كن فيكون سبحان من جعله شيئا كبيرا كفرا يا مفرج فرج همنا وغمنا وحالنا وفرجا عاجلا برحمتك يا ارحم الراحمين اللهم انا نستغفرك ونستودعك ديننا وانفسنا واموالنا واهلنا وكل شيء اعطيتنا اللهم اجعلنا واياهم في كنافك وعيادك وجوارك وامانك وحسبك وحرصك وكنافك من شر كل شيطان مريد وجبار عنيد وذي عين وذي بغي ومن شر كل ذي شر انك على كل شيء قدير اللهم جملنا بالعافية
العافية والسلامة وحققنا بالتقوى والاستقامة وعيدنا من موجب الندامة في الحال والمال إنك سميع الدعاء. اللهم اغفر لنا به ولآبائنا ولأمهاتنا ولمشايخنا ولقراباتنا ولمعلمنا ولمن حقوق علينا ولمن أحسن إلينا ولمن أحبنا فيك ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات. وصلي اللهم بجمالك وجلالك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وارزقنا كمال المتبعة له ظاهرا وباطنا من لدن وعافية برحمتك يا أرحم الراحمين. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. نويت تعلم والتعليم والتذكر والتذكير والإفادة والاستفادة وإحياء سنة رسول الله صلى الله عليه وسلم. يا فتاح يا عليم يا فتاح يا عليم افتح لنا فتحا قريبا. اللهم إنا نسألك الفتوح والمنوح والرسوخ وصلاح الجسد والروح والتوبة النصوح. اللهم إنا نسألك علما أفقه به أوامرك ونواهيك وارزقني فهما أعلم به كيف أناجيك. اللهم ارزقني فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أكرمني بنور الفهم وأخرجني من ظلمات الوهم وافتح لي أبواب رحمتك وانشر علي حكمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد باللسان الجامع في الحضرة الواسعة صلاة تمد بها جسمي من جسمه وقلبي من قلبه وروحي من روحه وسري من سره وعلمي من علمه وعملي من عمله وخلقي من خلقه ونيتي من نيته وهدي من وجهته وقصدي من قصده وتعود بركاتها علي وعلى أولادي وعلى أصحابي وعلى أهل أسري وعلى الحاضرين والحاضرات. يا نور يا نور يا نور اجعلني والحاضرين والحاضرات نورا بحق نور. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق من شر غاسق إذا وقب من شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق من شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق من شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس مالك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس مالك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس مالك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. ربي أعوذ بك من همزات الشياطين أعوذ بك ربي أن يحضرون. ربي أعوذ بك من حزن أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون. فتعالى الله الملك الحق لا إله إلا هو رب العرش. أفرأيتم هؤلاء إلها آخر لا برهان له به فإنما حسابه عند ربه إنه لا يفلح الكافرون. وقل رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون. يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ويحيي الأرض
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله فتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون والله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم والله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون والله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم سلام على نوح في العالمين إنا كذلك نجزي المحسنين إنه من عبادنا المؤمنين أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شر الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شر الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شر الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم اللهم إني أسلحت منك في نعمة وعافية وستر فأتمم نعمتك علي وعافيتك وسترك في الدنيا والآخرة اللهم إني أسلحت منك في نعمة وعافية وستر فأتمم نعمتك علي وعافيتك وسترك في الدنيا والآخرة اللهم إني أسلحت منك في نعمة وعافية وستر فأتمم نعمتك علي وعافيتك وسترك في الدنيا والآخرة اللهم إني أسألك أشهدك وأشهد حملة أرشك وملائكتك وجميع خلقك أنك أنت الله لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك وأن سيدنا محمدا عبدك ورسولك اللهم إني أسألك أشهدك وأشهد حملة أرشك وملائكتك وجميع خلقك أنك أنت الله لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك وأن سيدنا محمدا عبدك ورسولك اللهم إني أشهدك وأشهد حملة عرشك وملائكتك وجميع خلقك أنك أنت الله لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك وأن سيدنا محمدا عبدك ورسولك اللهم إني أسألك وأشهدك وأشهد حملة عرشك وملائكتك وجميع خلقك أنك أنت الله لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك وأن سيدنا محمدا عبدك ورسولك الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيدا الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيدا الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيدا آمنت بالله العظيم وكفرت بالجبت والطاغوت واستمسكت بالعروة الوثقى لا انفصام لها والله سميع عليم آمنت بالله العظيم وكفرت بالجبت والطاغوت واستمسكت بالعروة الوثقى لا انفصام لها والله سميع عليم آمنت بالله العظيم وكفرت بالجبت والطاغوت واستمسكت بالعروة الوثقى لا انفصام لها والله سميع عليم رضيت بالله ربنا بالإسلام دينا محمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا رضيت بالله ربنا بالإسلام دينا محمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا رضيت بالله ربنا بالإسلام دينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم نبيا ورسولا حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم اللهم صل على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم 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 اللهم صل على سيدنا محمد وآله وصحبه
آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. اللهم إني أسألك من حجات الخير وأعوذ بك من حجات الشر. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت. أعوذ بك من شر ما صنعت وأبو لك بنعمتك علي وأبو بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت عليك توكلت وأنت رب العرش العظيم. ما شاء الله كان ما لم يشأ لم يكن ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أعلم أن الله على كل شيء قدير وأن الله قد أحاط بكل شيء علما. اللهم إني أعوذ بك من شر نفسي ومن شر كل دابة أنت آخذ بناصيتها إن ربي على صراط مستقيم. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث ومن عذابك أستجير. أصلح لي شأني كله ولا تكلني إلى نفسي ولا إلى أحد من خلقك طرفة عين. اللهم إني أعوذ بك من الهم والحسن وأعوذ بك من العجز والكسل وأعوذ بك من الجبن والبخل وأعوذ بك من غلبة الدين وقهر الرجال. اللهم إني أسألك العافية في الدنيا والآخرة. اللهم إني أسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في ديني ودنياي وأهلي ومالي. اللهم استر عوراتي وآمن روعاتي. اللهم اغفر من بين يدي من خلفي وعن يميني وعن شمالي ومن فوقي وأعوذ بعظمتك أن أقتل من تحتي. اللهم أنت خلقتني وأنت تهديني وأنت تدعوني وأنت تسقيني وأنت تميتني وأنت تحييني وأنت على كل شيء قدير. أصبحنا على فطرة الإسلام وعلى كلمة الإخلاص وعلى دين نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم وعلى ملة نبينا إبراهيم حنيفا مسلما وما كان من المشركين. اللهم بك أصبحنا وبك أمسينا وبك نحيا وبك نموت وعليك نتوكل وإليك النشور. أصبحنا وأصبح الملك لله والحمد لله رب العالمين. اللهم إني أسألك خير هذا اليوم فتحه ونصره ونوره وبركاته وهداه. اللهم إني أسألك خير هذا اليوم وخير ما فيه وخير ما قبله وخير ما بعده. وأعوذ بك من شر هذا اليوم وشر ما فيه وشر ما قبله وشر ما بعده. اللهم ما أسرع من نعمة أو بأحد من خلقك ومنك وحدك لا شريك لك ولك الشكر ولك الحمد على ذلك. سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. سبحان الله العظيم وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. سبحان الله العظيم وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. سبحان الله حمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. سبحان الله عدد ما خلق في السماء. سبحان الله عدد ما خلق في الأرض. سبحان الله عدد ما بين ذلك. سبحان الله عدد ما هو خالق. الحمد لله عدد ما خلق في السماء. الحمد لله عدد ما خلق في الأرض. الحمد لله عدد ما بين ذلك. الحمد لله عدد ما هو خالق. لا إله إلا الله عدد ما خلق في السماء. لا إله إلا الله عدد ما خلق في الأرض. لا إله إلا الله عدد ما بين ذلك. لا إله إلا الله عدد ما هو خالق. الله أكبر عدد ما خلق في السماء. الله أكبر عدد ما خلق في الأرض. الله أكبر عدد ما بين ذلك. الله أكبر عدد ما هو خالق. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. عدد ما خلق في السماء. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. عدد ما خلق في الأرض. لا حول ولا قوة إلا بالله العظيم. عدد ما بين ذلك. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. عدد ما هو خالق. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد
قدره عدد كل ذرة ألف مرة لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير عدد كل ذرة ألف مرة اللهم صل وسلم على سيدنا محمد مفتاح باب رحمة الله عدد ما في علم الله صلاة وسلاما دائمين بدوام ملك الله وعلى آله وصحبه عدد كل ذرة ألف مرة اللهم صل وسلم على سيدنا محمد مفتاح باب رحمة الله عدد ما في علم الله صلاة وسلاما دائمين بدوام ملك الله وعلى آله وصحبه عدد كل ذرة ألف مرة اللهم صل وسلم على سيدنا محمد مفتاح باب رحمة الله عدد ما في علم الله صلاة وسلاما دائمين بدوام ملك الله على آله وصحبه عدد كل ذرة ألف مرة اللهم صل صلاة كاملة تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقى وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتلقى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم إلا اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك الفاتحة. أفضل ذكر قول لا إله إلا الله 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 لا إله إلا الله
لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد يا ربي صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا يا ربي صل عليه وسلم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله سبحان الله وبحمده سبحان الله العلي العظيم يا الله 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 oh ya Allah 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 Allahumma salli ala habibika sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallim Allahumma اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وآله وصحبه وبارك وسلم أجمعين اللهم صل على الفاتحة الرحمن الرحيم بسم
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin hamdan yuwaffi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma salli wa sallim wa barik wa karim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma taqabbal wa awsil wa baligh ma qara'nahu minal Qur'anil 'azim wa ma halalnahu min qawli la ilaha illallah. Wa sabbahna min qawli subhanallah wa hamdihi subhanallah wa ma qulna min qawli ya Allah ya Allah. Wa sallaina wa sallamna ala sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam fi hadzal baitil mubarak hadiyatan wasilah wa rahmatan nazilah wa barakatan syamilah wa sadaqatan mutaqabbalah wa da'watan mustajabah naqadim wa sawadzalik wa nuhdi ila hadri habibina syafi'ina rasulillah Muhammad ibn Abdillah ثم إلى روح جميع آبائه وإخوانه من الأنبياء والمرسلين صلوات الله وسلامه عليه أجمعين ثم إلى روح جميع سادتنا العالمين من مشارق الأرض إلى مغرب حسين المهاجر الله أحمد العيسى سيدنا البكير المقدم محمد علي وعلي وأمي سيدنا علي ثم إلى سلطان أولياء الشيخ عبد القادر الجيلاني وحبيب عبد الرحمن السقا وأولاده وأصولهم وأبورهم ثم إلى أرواح العلماء المتقدمين والعلماء المتأخرين ثم إلى أرواح الأولياء الكونين أجمعين ثم إلى أرواح والدينا والديكم وعواتنا وعواتكم وعوات المسلمين خصوصا سيد الوالد علي بن حمد السقا وزوجته أمينة بنت عبد الرحمن الجبري ثم إلى روح يعقوب بن سليمان رشيد بن نجير سبرية بنت عبد الغني هادي حلمي بن أرماوي هاجة نور سيحان binti Basah Haji Abdul Razak bin Irud Kadri Siti Rahmah binti Jamal Muhammad Nur bin Abdul Karim Maryana bin Sumawi Harjo Hajah Nur Hajah Nur Diana binti Haji Bahrani Haji Asmuri bin Haji Kardi Almiyah binti Gambal Abdul Hamam bin Abdul Hamid bin Usman Maran bin Bardan Yubaidah binti Angkang Haji Muhammad Salman bin Muhammad Rasidi Summa ila arwai Hajah Fatimah binti Haji Arif Halim Imran bin Sahri Kurnian bin Sahri Baidah bin Madno Haji Sufyan bin Jerman Haji Badar bin Haji Ijan Tamrin bin Anang Sarfani bin Tamrin Sarmiyah binti Tamrin Siti Asia binti Hawa Kursani binti Ahmad Haji Jarkasi bin Haji Khalid Haji Asia bin Tarmiji Muhammad Yusuf Abandi bin Tulamak Muslimah bin Martawartini binti Utuh Jamain Abadillah bin Misbah Hajah Mas Mulia binti Haji Samsuri Rumah ila arwahi Haji Muhammad Idrak bin Hasim Hajah Fatimah binti Jalil Haji Nurdin Aryadi bin Haji Asmuri Hajah Faridah bin Mayusuf Sumaila arwahi Antung Masera binti Gustimawi Dian Mas Hardiansa bin Muhammad Fahridah binti Hamran Amri Nana Nurdiana binti Rasidi bin Saibi Haji Baiki bin Haji Mansur Haji Jaini bin Abdul Hasan Diana bin Abdul Hasan Yudi Abriyadi bin Haji Ahmad Bayhaqi Masribut bin Marta Haji Nawawi bin Haji Ruslan Hajah Muhimah binti Haji Ruslan Haji Kasni bin Haji Kasbul Haji Rusmah binti Haji Ahmad Haji Asbian bin Haji Bul Hasan Rabi Ansari bin Salamat Riyadi bin Hasan Sadri bin Takasuma ila Ruhi Jumiyah binti Haji Asbian Haji Hasan Rabah bin Haji Imran bin Hawa Haji Nawawi bin Haji Mukri Hajah Jakiyah binti Haji Mukri Haji Muhammad Yusram bin Muslim Haji Amnah binti Osman Arba'in bin Jamhari Mahdumi bin Arba'in Haji Muhammad Arsyad bin Haji Idilak Ido bin Haji Hasbullah Hajah Rusmini binti Haji Abdullah Haji Ja'far bin Haji Sanang Hajah Masrah binti Haji Kumis Mahlan bin Ibas Hajah Mahaliyah binti Haji Sahdan Sutiyam binti Taman Sutwarana Haji Mudakir bin Haji Ahmad Pusati Suma ila Ruhi Subuli bin Ijo Abdul Halim bin Martawi Jaya Sudarmin bin Abdul Halim Haji Ismail bin Madhari Hajah Musmas Mulia binti Haji Samsuri Haji Badri bin Arzad Hajah Radiyah binti Haji Abdul Karim bin Odo Siti Atika binti Haji Jali Haji Ahmad Zirani bin Sahbani Hajah Hamdiyah binti Haji Sabran Ahmad bin Buddha Haji Ali Badron bin Tuharus Hajah Masliyah binti Durrahman Ahmad bin Sibut Haji Sarifuddin bin Idab
Haji Kurdi bin Zakaria Hajjah Radiyah binti Mataib. Summa ila arwahil utus Sabaran bin Asud, Ibrahim Sedar bin Sarasidi, Jauhar bin Jailani, Haji Abdul Mi'in bin Haji Nasri, Hajjah Jagiyah binti Haji Salman, Abdurrahman bin Jarman Kustan bin Haji Husin, Masna binti Tugana Halidi bin Haji Imran, Aisyah binti Murad, Imran bin Tarbiji, Asa Haji Sabran bin Karim, Husin bin Abdullah, Siti Hajjah Siti Bulkis binti Turrahman, Muhammad Utui bin Haji Juhri, Nurhana binti Kamarudin, Anang Sarifuddin bin Utui, Hajjah Nursiyah binti Durahim. Sumaila Arwahi Dulbari bin Sabur, Haji Kadir bin Ali, Hajjah Sumi binti Sutarono, Hajjah Rukayah bin Haji Kurdi, Hajjah Farida binti Haji Ibrahim, Ahmad bin Haji Anang, Mursalin bin Haji Bustami, Nurhayah binti Inas, Muhammad Arfian bin Marhalan, Anang Wahab bin Anang Khalid, Saniyah binti Husin, Haji Yayatur Rahman bin Haji Hasbullah, Haji Ridwan bin Sahabu, Radiyah bin Andarmawi, Jurjarkasi bin Zakaria, Kasbul Anwar bin Abdul Manab, Suhaini bin Fawiradi Ramah, Haji Muhammad Junaidi bin Haji Bakhtiar, Haji Muhammad Yusuf bin Haji Darmani, wa usurihim wa furihim. Sumaila arwahi ahlil kubur minal muslimin wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat, anna Allah yatawashahum birrahmah wal maghfirah wa yaskinuhul jannah wa yakhtimu lana wa lakum bil husna bi khairin wa lutfin wa afiyah. Awsil sawadhalika minna ilayhim wa talala nuran yas'a baina yadayhim. Allahumma ja'al hijaban lahum minan nar wa fakakan lahum minan nar wa shira'an lahum minan nar. Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum wa tajawaz an sayyi'atihim wa zid fi ihsanihim. Allahumma ja'al qabrahum rawdatan min riyadil jinan wa la taj'al qabrahum khufratan bil khufrin. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Allahumma maghfiratuka awsa'u min dhunubina wa rahmatuka arjalana min amalina. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam bi fadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa ahli baitihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du, yang dimuliakan Allah, muslimin muslimat yang sedang melaksanakan ibadah puasa pada hari yang ke-21. 21 lah. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa ta'ala selalu memberikan kita kesehatan, kekuatan, dan kesempatan untuk selalu bisa melaksanakan perintah-perintah Allah dan bisa menyelesaikan puasa di tahun ini dengan predikat orang yang diampuni seluruh dosa-dosanya. Amin ya rabbal alamin. Selawat dan salam mudah-mudahan selalu tetap dilimpahkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam,
serta keluarga, sahabat, kerabat, dan orang-orang yang selalu mengikuti, mencintai sampai hari kiamat. Amin ya rabbal alamin. Kemudian termasuk penghormatan Allah kepada umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yaitu mereka mengetahui daripada telaga, mengetahui timbangan, mengetahui siratal mustaqim, yang daripada umat-umat yang dahulu itu tidak dijelaskan. Umat dulu nggak tahu kayak apa telaga itu, nggak tahu. Maksudnya di sini adalah telaga baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Telaga Al-Haud ini sangat panjang sekali. Telaga itu seperti apa ya? Danau ya, danau. Danau sangat panjang sekali. Dari panjangnya itu, jadi orang yang berjalan dengan perjalanan yang sangat cepat ya, yaitu perjalanan sebulan. Ada orang berjalanan sebulan gak ada hampir-hampir dengan perjalanan yang tercepat. Apa kalau sekarang tercepat itu jet lah. Itu sebulan jalan itu panjangnya telaga tadi itu. Nah, jadi kemudian sisi-sisinya ya panjangnya sama dengan itu. Ya persegi, cuma perjalanan selama sebulan, perjalanan tercepat berapa kilo itu nggak bisa diukur ya. Sampai naik jet nggak pernah, belum pernah ya. Pesawat tempur tuh kalau jalan cuma set gitu aja. Terus setahun nggak ada ampihannya itu lebarnya. Kiri kanannya murabba'nya ya juga begitu. Ini Kautsar. Terus adya burihan minal misik. Banyunya itu lebih harum daripada minyak misik, minyak kasturi ya. Wa ahalla minal asal, dan manisnya lebih manis daripada madu. Madu itu kan sudah manis. Kalau binian madu pahit. Tapi madu pahit itu lebih bagus kata orang. Ada madu pahit hitam gitu madunya ya. Ini lebih bagus untuk menghilangkan ini, lebih cespleng. Madu itu memang sifaun. Jadi obat. Memang Allah menciptakan madu ini dari lebah itu. Ada sebagian untuk obat. Jadi Nabi itu obatnya madu aja. Jadi minum madu, tiap hari madu aja. Nabi itu punya simpanan madu, pasti itu ya. Jadi kalau ingin rumahnya itu bagus, simpan madu walaupun sedikit ya. Di botol kasih, simpan madu, taruh madu itu. Jadi lebih manis dari madu. Wa abyadu minal laban, dan lebih putih daripada air susu. Masya Allah. Wa abradu minas salji, dan lebih dingin daripada salju. Kemudian barang siapa man syariba minhu syurbatan lan yatmau ba'daha abada. Orang yang minum daripada telaga ini, dari banyu ini, mereka tidak akan pernah merasakan haus lagi. Ya, tidak pernah haus. Di surga itu bukan minuman haus. Haus itu di sana surga itu minuman cuma nyaman aja. Ya, jadi ada orang dua ya, minum itu karena haus, karena untuk nyaman. Kalau orang haus itu minum banyu biasa ya, hilang haus lah, banyu es dan sebagainya. Tapi yang kedua minuman itu minuman segar, menyegarkan ya, es campur, es nyor. Aduh, ingin sampai masih pagi ini. Ya Allah, itu minuman yang menyegarkan ya, stroke dan sebagainya.
Jadi orang yang minum di situ maka tidak akan merasa haus sama sekali. Kemudian dan wajahnya orang itu tidak bisa hirang, tidak bisa hirang, ya. Jadi tidak bisa hirang. Artinya jadi obat, tambah bungas. Minum itu menjadikan orang ini tambah bungas. Lain pengen bedak itu, bedak pemutih itu. Kalau ada dipakai hirang, ini ada dipakai hirang wajahnya. Pakai wadah-wadahan, kadang mau pakai hirang. Itu fungsinya seperti itu. Jadi di sungai ini ya mengelilingi surga. Mazaban. Sedangkan wa ahluhu man tamassaka, orang-orang yang ahli minum. Siapa yang minum kepada telaga ini? Katakan orang man tamassaka bi syariati Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam, orang yang memegang kepada syariat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi orang yang memegang, menjalankan syariat Nabi, dan dia tidak mengganti syariat Nabi itu, artinya tetap dia pegang istiqomah, dipegang agamanya dan tidak dirubah. Istiqomah itu sedikit, yang penting tetap dan tidak dirubah. Yang penting itu begitu, nggak perlu banyak, nggak perlu. Yang penting itu istiqomah. Baca selawat 10 kali, ya itu cukup sudah. Yang penting terus dibaca. Wa man lam yattakhid aqidatan ghairi ma alaihi Nabi sallallahu alaihi wasallam wa ashab. Dan orang yang tidak mengambil akidah selain daripada yang dipakai Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan sahabatnya. Sahabat Nabi ya. Seperti tarawih 20 ini sahabat Nabi ya. Nabi 8 pada sahabat Nabi, kemudian ditambah karena apa? Karena orang mulai malas. Mulai malas orang itu. Zaman Nabi semua hangat ya. Habis tarawih 8 di masjid, kemudian pulang sembahyang lagi tarawih. Sehingga Madinah itu seperti apa? Seperti suaranya apa? Suara lebah. Suara lebah kalau banyak itu dari ramainya orang ibadah. Sampai kalau di Masjidil Haram, nah sampai di Masjidil Haram itu suaranya seperti itu ya. Suaranya seperti lebah gitu ramai. Tidak ada berdiam 24 jam orang mengaji semua. Nah, itu nanti ya. Di sana kemudian para sahabat membuat tarawih berapa? 20. Karena 8 pulang kok sepi-sepi ya orang-orang ini. Kata Sayyidina Umar, ya sudah kita bikin. Kemudian rame ya, rame. Kemudian dia mengatakan nikmatul bid'ah hadhihi, inilah bid'ah yang bagus. Bid'ah itu yang tidak ada pada zaman Rasulullah, tapi yang bagus. Adapun orang yang berubah ya, atau mengganti syariat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka orang itu akan diusir. Tidak bisa meminum air itu, diusir ya. Diusir seperti orang murtad itu. Orang murtad juga begitu ya, diusir. Orang murtad diusir. Orang yang beda dengan orang Islam, orang yang tidak mengikuti jamaah-jamaah orang Muslim, yaitu diusir juga, seperti orang Khawarij. Orang Khawarij itu yang keluar dari ajaran Muslim, buat ajaran sendiri, ngaku Islam. Rawafid, yang Mu'tazilah banyak. Dan orang yang melakukan dosa-dosa besar ya.
orang yang suka mengkafirkan orang. Nah, ini banyak itu, ditolak nanti. Jangan, sana. Tidak bisa minum, tidak bisa merasakan. Nah, itu adalah gambarannya. Adapun orang yang pertama meminum air telaga Kautsar ini adalah orang fakirnya, fuqaraul muhajirin. Orang fakirnya orang-orang muhajir, orang yang hijrah dari Mekah menuju Madinah. Mereka pindah itu meninggalkan harta, meninggalkan keluarga untuk mengikuti Rasulullah. Rasulullah kan pindah ke Madinah. Rasulullah ke Madinah itu mestinya kalau ketika terbuka kota Mekah mungkin duduk lagi di situ, tapi tidak Nabi ya. Nabi balik lagi ke Madinah. Nah, orang-orang Madinah kadang-kadang Nabi itu kalau dapat perangan itu dikasih-kasihkan orang Mekah yang di Mekah itu, nah ini kasih dibagi-bagi. Agak iri ya. Kenapa itu orang-orang itu dibagikan kita kata Nabi, biarkan aja ya. Mereka itu kita bagikan. Kamu cukup aku aja sudah. Kamu dekat sama aku ini cukup. Mungkin ini akhirnya hilang irinya. Lebih senang balik lagi ke Madinah dengan Rasulullah SAW. Kawan Rasulullah itu sudah enak sudah. Daripada dapat harta dunia, buat apa? Mereka itu berjuang masa mencari harta? Enggak. Supaya dekat dengan Rasulullah. Fuqaraul muhajirin pertama itu orang yang fakir dulu, yang sugih nanti belakangan ya. Minum juga yang sugih, tapi yang sugih yang pemurah ya, sugih pemurah. Ya, yang terakhir tunggu-tungguan ngarannya orang antri ya. Orang antri itu kan melihat orang antri minyak ini. Ya, masya Allah, kepanasan di situ. Kepanasan. Orang antri minyak itu kepanasan. Sedangkan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam itu Rasulullah di sana ya. Rasulullah itu melihat ya, daripada umat ini senang Rasulullah. Ada orang yang minum sendiri, ada yang minum dari tangan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, dikasihkan ini. Masya Allah ya. Jadi itu Rasulullah di situ sudah menunggu, beri minuman. Habis minum itu rasanya lega, tidak ada. Seumpama suruh puasa setahun kuat aja, kada haus. Ya. Al-Kautsar, Al-Haud. Kemudian ada timbangan, tambah dikit. Ada timbangan. Timbangan ini adalah makhluk Allah yang besar. Jadi bukan seperti timbangan-timbangan dunia ini ya. Timbangannya lain, ini makhluk Allah yang besar. Seandainya di timbangan itu ditimbang langit dan bumi, cukup timbangan itu. Langit dan bumi jadikan satu, timbangannya cukup nimbang. Bisa nimbang, besar bener timbangan ini. Nah, di situ ada malaikat yang diwakilkan untuk menimbang amal-amal daripada amal manusia. Jadi amal manusia ini kan banyak ya, mulai lahir sampai mati. Berapa tahun itu amalnya? Seumpama dihitung berapa, itu nggak bisa kita menghitung. Nah, yang bagus dipilah-pilah, yang bagus di kanan. Maka manusia itu nanti kalau sudah datang di sana, maka dia berdiri ya di antara dua timbangan. Jadi berdiri di antara dua timbangan ini, berdiri. Jadi timbangannya sini kiri kanan, berdiri dia di situ, satu itu orang di tengah-tengahnya. Kalau timbangnya itu
Yang satu mana seumpama yang bagus itu nanti timbangannya itu otomatis ya gini sendiri. Nah kalau yang satu itu berat, maka berteriaklah malaikat itu yang didengarkan seluruh makhluk. Satu-satu ini seluruh makhluk mendengar, orang pada mendengar. Saida fulan sa'adatan la yashki ba'daha abada. Untung orang ini katanya ya. Untung orang ini dengan keberuntungan yang tidak akan mendapat keburukan selamanya. Jadi orang untung sudah. Nah, kalau timbangannya itu kanannya berat itu. Nah, riwayatin ada yang meriwayatkan nanti kalau orang-orang muslim, apalagi mereka yang senang berselawat kepada Nabi ya, itu kalau amalannya kurang, itu nanti ditambahi sama Nabi, ditambahi kertas. Kuat maksud ke bawahnya serut gitu. Nah, ini orang nggak punya amalannya cuma selawat tiap hari. Ya, sama Nabi ditambahi, amalannya kurang. Orangnya ini buruk orang ini ya, amalan tidak ada, meninggalkan syariat. Nah datang Nabi dikasih kertas. Itu yang dekat dengan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam dengan membaca selawat. Tapi kalau timbangannya itu miring ke kiri, juga begitu malaikat mengumumkan. Ya, saqa fulanan saqawatan la yas'adu ba'daha abada. Celaka orang ini. Celaka, benar-benar celaka orang ini dan tidak akan beruntung selamanya. Nah di situ tahu dah orang kalau dia itu ahli surga atau ahli neraka. Belum dikasih buku ya. Tapi sudah tahu sudah ini. Dengan suaranya yang begitu keras ya dengar semua seluruh makhluk. Suaranya malaikat itu seperti petir ya, suaranya seperti petir. Ada yang mengejutkan, ada yang tidak. Nah kalau yang mengejutkan itu yang langsung terkejut. Ini enggak, suaranya cuma keras, orang tahu sudah itu. Nah ini di dalam timbangan itu yang ditimbang apa ya, amalan kita ini. Banyak mana amalan bagus sama amalan buruk. Jadi di situ ditimbang, tahu semua satu persatu timbangnya. Nah kecuali ya ada orang-orang yang beramal dengan amalan yang rahasia, nggak ada orang itu nanti ketika seperti kemarin ya, bangun dari kubur. Tiba-tiba dia terbang terus sampai ke kebun surga. Malaikat heran ya. Loh kenapa? Pengen ini sudah sudah melewati mahsyar, kada tahu mahsyar. Pengen ini melihat Siratal Mustaqim, mizan. Enggak ada. Loh hebat ke pengen ini. Apa yang menyebabkan pengen langsung ke sini ini dengan terbang? Katakan aku ini ibadah rahasia, ibadahku udah ada orang tahu, aku seorang aja ibadah itu udah ada orang tahu, disangka orang aku ini nggak ada ibadah, tapi ibadah. Nah maka Allah memasukkan aku ke surga dengan rahasia, tidak ada orang tahu, cuma malaikat yang menyambut itu. Heran ya, karena itu tunggu semua di surga itu, malaikat menunggu ya. Surganya apa? Surganya rindu kepada orang-orang ya, khusus orang yang puasa Ramadan ini dirindukan oleh malaikat. Betapa senangnya ya kalau rindu terus ketemu. Masya Allah, lain orang tiap hari ketemu ya, tapi kalau rindu lebih seru itu diantaranya. Kemudian Siratal Mustaqim, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan kita semuanya kekuatan, kesehatan, kesempatan untuk bisa beramal dengan amalan-amalan soleh. Amin ya rabbal alamin. Asyhadu an la
ilaha illallah astaghfirullah nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar asyhadu an la ilaha illallah astaghfirullah nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar asyhadu an la ilaha illallah astaghfirullah nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar Allahumma innaka afuwwun karim tuhibbul afwa fa'fu 'anna Allahumma innaka afuwwun karim tuhibbul afwa fa'fu 'anna Allahumma innaka afuwwun karim tuhibbul afwa fa'fu 'anna ya karim Allahumma ihdina fiman hadait wa'afina fiman 'afait wa tawallana fiman tawallait wa barik lana fima a'tait wa qina bi rahmatika syarra ma qadait fa innaka taqdi wa la yuqda 'alaika innahu la yadhillu man walait wa la yu'izzu man 'adait tabarakta rabbana wa ta'alait wa lakal hamdu ala ma qadait nastaghfiruka wa natubu ilaik wa sallallahu Sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam walhamdulillahi rabbil alamin taqabbalallahu minkum masukkan apa? masukkan Iya, tahu kan ini yang harus